Saludo, saludo, bon tardi, bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiru. Bon bini den nos programa un bia mas. Awe ta dia di Comparaton ta sinta den galcon, ta laba su carson, pe haña dja rason. Awe ta diesinku di aprel. Shownan, den bo programa di deporte manera semper bo a custuma cune di djaluna pa djabierne caminda nos ta trece bo informacionnan di deporte cu bo por confia. Awe nos tin den nos programa nos tin invitado awe, nos ta wardando riba dje, le ta na caminda, interesante esaki ta bay bira awe, na momento cu nos tin entrevista cu nos invitado, e liñanan ta bay abri, wordo abri fo'i trempan, no awor aki, ora nos tin nos invitado, nos ta habri e liñanan mesora, ya tur hende cu ke haci pregunta al caso. Nan tin mag di hasi nan pregunta al kaso, kòrtiku, dirigí, konsiso, serka nos invitado ku nos ta bai tin awe. Nos ta bai kòmbersá kuné riba diferente desaroyonan rondó di futbòl. Esaki nos ta kere ke ta na kaminda pa yega. Mientrastanto tambe nos tin den nos programa, nos kuminsá un saludo pa Boris. Boris bo ta ei? Boris di kon bo ta kontentu e? Ah, awe Real Madrid ta hunga, ah bera bo bin ke uniform di Real Madrid, Real Madrid ta hunga. Kon bai ku wega Barcelona ayera? Bon sa? Real Madrid, bon sa ke a pasa? Paso mi ke Facebook tabata ta ketu. El a gana? Ah, bon bon, el a gana, el a gana. Bon bon bon, nan a bai kas ku un viktoria si. Sea, nan a bai kas ku un viktoria ayera. Bon, bon. Hendenan di Barcelona. Un saludo pa Feliciano Piloto, tambe pa Erika Mercera i tambe tur nos otro hende. Rey Finis, tambe Ryan Marta, nan tur nos ta manda saludo pa nan. Asina ku deseá nan tur kos bon pa awe. Anto tambe ken mas? Mira aki, Dembélé den gran forma hom. Dembélé tambe ta den gran forma, e ta rumbo pa su balon di oro ei, un bia mas ei. Sigur sigur e ta cargando ekipo di Paris Saint-Germain ayera nan a sigui pa semifinal den e Champions League. Anto Atletico Madrid di nos amigu Deki Yanga. Deki Yanga ta Atletico Madrid e ta, e tambe ta contento Ku nan a pasa pa semifinal, asin'ei pa di dos bia konsekutivo Atletico Madrid ta ta bon el a pèrdè ayera si, pero e pèrdè ku el a pèrdè den e dos weganan bo por bisa el a sali viktoria, ta konta ku el a sali tres dos no? Kompleto no, pasobra nan a gana dos nada promé, nan a pèrdè dos uno. Un saludo pa Kachi Kraner. Kachi krrr! Kraner, gran fanatico di Barcelona tambe. Un saludo p'e tambe. Ya, e kon bai, e bai gana si, pero e kon bai manera el a desea. Awor aki a keda nan La Liga so, no? Si, La Liga so a keda nan. Awor nan ta bon posiciona si den La Liga. Practicamente nos tin cu bisa cu Barcelona ta campe, e por tin, e ta campeon. Paso Real Madrid cu tin ey, awor ni cu. Toni Kroos yega awoki den pito ami ta kere ken por yuda Real Madrid. Si? Si, speransa ta ei no. Shownan, na nos wak kiko nos tin guardando nos invitado, nada di nos invitado, mi ta kere ke invitado a chicken out. Sunan ku nos invitado nos menshoná su nomber, no mester ta tin, nos tin mester ta tin Neneco Charles ku ta presidente di Juventus den programa awe. E no a yega ainda, nos a komprondé si ku e ta na kaminda. E notisia a yega vrap vrap ku e ta na kaminda, laga nos spera su yegada un bes aki pa nos kombersá kuné riba loke ke keda pendiente. Un di notisia ku nos tin, ome di mi amigu Fittipaldi, Fittipaldi Peters a drek na Gainesville, Gainesville, ta ta na Merka no. Nos wak kon a bai ku Fittipaldi aya fona. Nos amigu Fittipaldi, ome ki ta den e parti di motor no. Fin di siman ku a pasa Fittipaldi Peters a kompetí den drag race ku motorcycle aya na Gainesville Raceway, Prome bia ku Fittipaldi ta pusta ku su motosaikel riba e pista. Ta trata di un fasilidat históriko pa e mundu di drag racing situá na Alachua County, Florida. E pista ta hopi famá pa karedanan di NHRA. Vehíkulonan ku ta alkansá alrededor di treshen mia. Den 400 meter. Dja djabièrnè siman pasá Fittipaldi tabatin e oportunidat pa tèst su motorcycle i tèstnan i e tèstnan a bai bon. E siguiente dia riba djasabra kosnan a kana ménos bon ganando solamente dos buèlta den un kategoria nobo, Street AT, Gabel Racing. Djadumingu Fittipaldi a kompetí den e di dos kategoria i a gana un buèlta. E situashon di karedanan a kambia debi ku e organisashon di kareda awor ta permití motorsaikelnan ku sistema di klutch ku ta outomátiko. Esaki kontrali na añanan anterior. Ku e kambio aki e ta hasi difísil pa Fittipaldi por ta kompetitivo, miéntras e ta usa e sistema manual pa manehá su motorsaikel na salida. Tin bia Fittipaldi ta asta gana nan den e situashon, sinembargo e ta kasi imposibel kompetí ku e sistema manual versio outomátiko. Pues awor e mester bai pensa i tuma desishon kiko pa hasi pa e por ta kompetitivo. Di tur manera kosnan a bai bon i safe i e ta yama danki na esnan ku a koperá pa e por a bai Merka i kompetí den Man Cup Drag Racing. Danki na entre otro Gobièrnu di Boneiru i tambe Indebon i otro sponsornan ku a logra pa e por a yega aya na Gainesville na Florida kaminda el a kompetí den e parti di drag. Fittipaldi ki ta un di e personanan ku ta bringa pa un un pista di drag na Boneiru. Sin duda e ta un di esunnan ku sigur sigur tabata boga pa semper ta tin un pista di drag. E mester ta sumamente profeshonal pero algu pa a lo menos e praktiká riba dje. No e so, pasobra tin hopi mas tambe i kisas den futuro si nos ta tin un pista di drag por tanto Fittipaldi so ta bai kompetí na na karedanan di drag den eksterior lo ta tin mas hende ku lo ta kompetí. Imagina bo Louchi riba su Motorcycle ei compitiendo para ke to amo Lauchion. Saludo pa Laurens Sicilia. Tambe nos ta manda un saludo pa hendenan ku ta traha aya na veld di Leon Flores amo. Balala. Balala amo. Trahando duro amo. Bole pasa awe mira nan ta pega e yerba artificial ei. Mucho amo ke nan a dun'e un training pisa kon pa traha ke material e gereedschapnan. E hermentnan pa ku e yerbanan kòrta e yerba liña règt règt. Awor nan ta bezig ta mark'é no, e liña blanku. Nan ta pone markando e tereno tremendo. Nan a pasa i nan a wak kon e trabounan ta kana. Nan ta kanando na tempu segun nos a komprondé. Tur kos ta na tempu pa fin di luna aki mes pa pa ta eksakto dia di Reina i den kare di 27 di aprel e vèlt lo ta kla kla. Ku su yerba nobo nobo riba dje. Bon asina ku ora shonnan kuid'é, muchanan kuid'é. Mayornan papia ku bo yunan pa nan kuida e tereno pasobra mas bo kuid'é mas largu e ta bai, anto e ta bon pa nos mes tambe. Esei ta na ayera. Un saludo tambe pa su amigo ta kon mele Popito po bolit no Polito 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 tambe ta traha duro na veld di e Leon Flores ei. No bo nan ta trahando duro amo mira nan ta drecha yerba ei nan a buta practicamente nan a buta e yerba completo no. Nan tin yerba completo butá, awor nan ta bezig ta markele e veld mes, ke mei liña blanco nan nan ta bezig ta pegando nan ei, despues pa nan cuminsa yena santo cu rubber den dje asina aki, pa keda nechi nechi, anto in de bon corda, amo, e gainan aki ta traha ke machine nobo, bo mira nan ke tractor cu nan ta traha cuney no, balala ta maneha e coi heavy hom, ke men di. Kalke ko, duna nan un kontrakt chikiti pa nan keda mantené vèlt nan e bai para, niun no hasi nada ku neto despues vèlt no ta sirbi mas. Na Elion Flores ku e ta bo por pasa hendenan bo por pasa tira un bista wak ku nèchi e trabou ta. Despues di 12 aña nos a komprondé ku e vèlt di Elion Flores ta haña un face nobo, yerba nobo nobo. Asina, nada di nos invitado awe, awe si nan laga nos na kaya aki, pero interesante nos ta kere kombersá kuné riba diferente asuntunan. Pero mientras tanto nos ta pidi nos, nos a habri liñanan wak ku tin hende ku tin gana di yama papia mesora. Mira aki, ayer ora tin futbol na Stadion Antonio Trinidad, un bia mas atrobe Siki Coucho den gran forma. Siki Coucho den, ota paso ta Vitesse hunga. E ta ei? E ta ei si no Boris? Ha mira aki, na liñanan ta habri aki mesora Vitesse kontra Uruguay ayera den Stadion Antonio Trinidad. Nos tin yamada drenta, manera nos kita e boton asina aki, nos kita e konopi asina aki, primi e boton asina aki, e nenan ta yama mesora. Nos yamada? E ta pega den tra, berdad hom, berdad, berdad, evitado ta pega den trafico na Boneiru aki. Awor aki a bira no. Bo! Un tin mainta, un tin merdia, un tin atardi, un tin anochi, un tin marduga. Tráfiko ta pegá tur dia. Tur dia e tráfiko ta pegá, tur ora e ta pegá. Nos kere nos kareteranan. Nan mester kuminsá traha un highway, un tiki pariba di Boneiru asina di dos band. Nos kere nos yega na e momento pa bo tin kuater band. No? Sí, mester kuater band. Yegando, sí, nos tin mester kuater band. Bo mira e kantidat di outo ku tin riba kaya ei. Ha, bo bon ta ye. Dja aki pa playa, kaminda nos ta aki pa playa, den tráfiko ta durau dies minüt pa bo yega na den centergebied. Gewoon dies minüt sigur. Den tráfiko. Ha, raketo. Antes mi ta sali di Amboana kore yega radio den tres minüt. Awor aki mi mester sali un ora promé pa mi por yega radio. 12 or. Abo tambe no, Boris? No, bo. Shona, ayer ta tin partido di futbol interesante atrobe den Stadion Antonio Trinidad. E di dos partido pa loke ta trata nos campeonato di buelta di seis, kaya di seis, playoff di seis a tuma lugar ayera. E ekipo di Vitesse kontra ekipo di Uruguay tabata na exactamente seis minuut di wega. Na seis minuut di wega tabata e hungador Martes ku ta skor e gol pa e ekipo di Vitesse bai ariba uno sero. Nos tin un oyente, oyente felis atardi, no papia hopi, djis duna un informashon. Mi no papia hopi. Si. Aki ta ku Rudy Cecilia. Rudy Cecilia. Tene ki bo tin ku masha dia mi ta tene e e e yonkuman ku ta nara wegi na bo lugai. Pero e masha dia mi bisa e ta haciendo un cos también na na half time e ta bisa final de partido no bisa final de partido e tin bisa final de e primer tempo esey mi ta ke masha dia mi a bisa pero pa wende no ta corigi e fout ey awe mi a bel bisa despues tanto bia mi a pone cu Half time ta final di e primer tempo. No bisa final di e partido. Ok, bon. Ok. Nos ta tene cuenta cu e parti ey, si ke, si ke coach a scucha bo, e por ta el a pas'é voorbij n'ey, pero si ke coach a scucha bo, e ta drech'é. Awe nochi mes e ta bay drech'é si el e campeon campeon bek. Ora bon si ke coach, final di e prome tempo. No? Si, Martes a hinca e gol pa ekipo di Vitesse na seis minuut di wega. Despues tabata tin e show di e mucha homber cu ta ex hungador di Uruguay cu ta Mervin Desmey. Amo para ketu den 25 minuut tres gol. 25 minuut el a cone tres gol riba su nomber pa su hat-trick. Na 18 minuut di wega el a haci wega dos pa nada. Na 32 minuut el a haciele Tres pa nada y na 42 minuut el a haciele cuater pa nada y tabata Darren Isenia den e di dos tempo. Despues di halftime na final di e prome tempo, oh no Rudy, den e di dos tempo na 82 minuut Isenia ta haci wega sinku pa nada riba ekipo di Uruguay Titans. Un dolor fuerte pa nos hungador, pa nos colega Ryan Marta. Mirando un di su pupilnan, un di su muchanan ta masakr'é den buelta kaya, play-off òf ta Eredivisie di seis aki na Boneiru. Tremendo desmeño amo, den binti, 25 minuut so e ta tin mester pa el a score tres gol. Tremendo. Esei tabata loke ke sosodé den Stadion Antonio Trinidad ayera. Awe tambe tin wega. Awe tambe ta Atletico Flamingo kontra Real Rincon. Atletico Flamingo, nos tin bai wak ku e mucha hòmber Libania, Jonathan Libania ta hunga awe pa Atletico Flamingo. Paso Kaya 6 tambe ta bin kuminsá na Kòrsou ayá, anto e rumoresnan ku yenko ku nos amigu Jonathan Libane ta forma parti di ekipo di Victory Boys den Kaya 6 aya na Kòrsou tambe. Jammer Real Madrid, Real Rincon no por usa e hungadornan ku nan a manda buska ku for di Aruba ku Kòrsou pasobra nòmbernan a wòrdu skirbí trai kortina òf ta trai luna ei den lat. Esei nos a komprendé. Shownan, tin wega awenochi, bai Stadion Antonio Trinidad, bai wak e weganan. Nos a mira un wega di playoff nobo stadion bashí bashí ta dikon, Boris? Bon pregunta. Shownan, ta ki ta pasando? Bai wak e weganan. Bon, nos ta switch over mesora pa nos bai pa nos invitado, nos el a yega. Nos tin un binti minuut pa nos kombersá kuné. Mi ta kere le tin ku bai bin bèk, paso awe sí. Ta hopi kos nos tin ku kombersá. Felis felis atardi nos tin Neneco Charles, presidente di Juventus huntu ku nos den nos programa. Nos a primintí nos oyentesnan ku despues ku nos bin bèk nos ta bai kombersá ku Neneco. Awor dikon? Pasobra den nos programa Aña pasá, promé ku kampionato a kuminsá, nos tabata tin Neneco den programa aki, anto Neneco a señalá un par di punto ku e tabata haña ku FFB mester a traha riba dje, asta e tabata tin asta un proposishon pa no kuminsá kampionato sin pone tur e kosnan na òrdu promé. Neneco, felis atardi, bon bini. Danki, danki. Felis atardi na bo y na bo oyentenan y tur e medianan cu bosonan ta riba dje. So mi comprende hopi boso ta worldwide. Si, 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 nos ta ey, nos ta ey. Neneco, ami ta cuminsa mesora. Pa nos, prome cu nos bay di mes, na cuminsamento nos a yega y combersa caba riba e parti aki. E awor aki na final di un campeonato di FFB, ya playoff a ranca sali awor aki, ta tin un par di consternacion. Anto di un di e partinan ey mi a wak un par di carta, anto caminda tin un reunion general y pafo di e reunion general ey, un dia despues di e reunion general ey tabata tin un otro reunion cu ekiponan tur a bini hunto na cas di un tremendo amigo cu nos tin den Caya Nikiboko Zuid. Bo comprende ta tur ekipo participa na e reunion ey. Ki bo por bisa nos di esaki? Ki tabata ta meta di e reunion ey? Mi tin mi tin di di verwerk tur e kosnan ku bo a papia di dje pa mi sa over di kua reunion ta tin E ki reunion dia ku tabata tin riba pa Kaya Nikiboko pa Zuid, siguiente einan nos ta dia kuminda pasobra ta tin Nikiboko reunion Zuid. Si, Kaya Nikiboko Pero Zuid esei di a clubnan. sosede pero esei a sosede despues di un otro reunion? Di un reunion general ku supuestamente ta tin di FFB Di pa FFB. atende kaminda ta tin puntonan di e parti di Young Boys tambe ku a wòrdu presentá den e reunion ei. Segun mi bo tin tiki bruha pero ya. Bon, ora ki aclara. No, aclara bo no, ta bo puntonan abo trece na dilanti. Hopi bia bo su papia di rumor toh? Anto hende mester comprende kico ta rumor, kico ta realidad. Ok. Anto eynan nos problema di mas grandi ta riba e isla chikito aki cu rumornan. Nos a mira como realidad, anto e realidad nos a mira como engaño. Engaño. Anto esey ta nos problema di mas grandi. Ok, laat nos cuminsa. Kico ta realidad? Kico ta realidad ta cu tabata tin un reunion caminda cu tur e teamnan a bin pasobra cu tur e teamnan ke mira un mehoransa. Esey ta E rumor tabata ta, e rumor tabata ta cu tur hende ta haña ta realidad Ku a bin karta di deskonfiansa, reunion pa deskonfiansa, ku tur esei. Sí, no, esei mi no a bisa. No, abo no. Nos papia di rumor, toh? Sí. Esei ta den rumor, toh? Ta den rumor ku ta den un reunion. Mi no bisa abo a bis'é, pero un ta abo papia algu hoy dor ku bo a tende rumor, toh? Sí, korekto. Ok, esei ta den rumor. Aha. Ok, bon. E rumor di, ke men no tin nada di deskonfiansa. E mi ta, mi ta di akuerdo ku bo dikon, paso mai un par di karta. Of mai un, sí, un par di karta tantu di e klupnan, a mira di tur e diesun klupnan ku mester a bai pa FFB, pero mi no a mira firma di niun klup riba nan, pero ta un karta di seis página ku diferente punto riba dje. Awe nos ta na diesinku di aprel, kaminda ku klupnan ta pidi un kontesta verbal, por eskrito. Riba e puntonan ku e klupnan a pidi awe dje sinku di april. Mi a baña e karta promé ku e timnan a firm'é. Esei bo bisa mi no. Nee, no tin niun firma riba esunnan e kartanan mai aki no tin niun firma. Bañ'é promé ku el a sali. Bu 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 komo bisa bu sourcenan ta hopi bon. Bon, bo a mira den e puntonan ku bosnan ke klupnan ta pidi parti di konfiansa, tin un punto ta pidi ku no tin konfiansa òf ku e konfiansa no ta ei. Ja, oké. Uno, tin e parti di finansiero tambe den dje, ku no ta wòrdu atendé manera mester ta. Ta tin e parti di e kontal, nan ta un kantidat di punto, a mira nan. Nan ta na hulandes. Riba seis pagina. Seis pagina e ta. Anto tur ta pidi pa awe diesinku di di aprel pa FFB por a duna Kontesta. Kontesta riba nan, hasta e parti di direktiva, ken ta ta tin do pechi bisti ku ta den direktiva di ekipo. Esei hinká den e karta? Segun mi tambe ta hinká den e karta. Bo a tina mi un kopia dje karta i bo a mi les'é, o sa. Bueno, konta nos, Ralph, konta nos, konta nos. No, ta tin un reunion sigur despues di tur e susesonan di ultimo lunanan, bo a bisa, ku a kuminsá ku tur e kos ku, òf e kuminsá no, e kos ku tin. Si nos mester ta gewoon claramente, anto cu tin hopi años bezig caba, den yen di reunion a mes persona fe dia mi ta bek anto bo bisa cu mi a bay reunionnan, mi a trece cosnan e dilanti cu tin gewoon cierto cosnan cu no ta wordo comunica manera debe ser y tin cosnan cu ta bin dilanti cu no ta cuadra cu realidad futbalistico. Anto mester wak e konei drecha nan. Anto ta p'esei e e petishon tabata ta promé ku kampionato ban drecha, ban drecha e kosnan aki pa nos no haña nos loke nos a bin ta haña nos den dje e último kampionatonan ku a yega sierto momento hendenan ke probechá di sierto kosnan anto a bin problemanan lokual den e último añanan aki a bin a susedé kada bia ora ku Na final hungadónan bin a seka òf ken bin dje fogo tur e kosnan. Bon, manera manera bo mi ta bisa awe un dje puntonan interesante ta algemene situatie en functioneren van FFB, e parti di funcionamento di FFB. Ok. Esei ta un punto ku clubnan ta manda. Manda pidi. Pidi di dje òf asta a duna un relato mas o menos kon clubnan ta sinti nan mes ku e funcionamento di FFB. I ta pidi actiepuntenlijst, accionnan i tambe besluitnan di ta kere di diferente di federacion riba e parti aki, anto awe ta e deadline, dia sinku april. Ok. Ja. Tambe mi ta mira. Anto abo a kere ku e deadline djawe ku nan bai kumpli kuné? Mi no por bisa abo ku nan lo kumpli kuné, pero mi a mira si ku FB a manda kontestá klupnan bèk. E karta tambe bo tin kaba? Si, esei tambe bo haña kaba. Anto ki tin den e Esei si tin, esei Kiko si tin tin, den e karta ei? esei si tin firma di presidente riba dje. Di FFB? Di FFB. Anto ki tin den e karta ei? Nos pasa den e karta, nos wak e kartanan ku tin paso ta dos karta el a manda aki, el a manda un mas aki. Mi ta haña nan ta wak ku nan ta kai nan ta kai den mi No, mi, mi, den mi ko mi, mi no ta, mi no ta kulpabel di nada, pero abo tin e informashon ke men ta bon pa bo Ay, ke trese nan ta dilanti bisa pa nos sa ku over kiko bo ke pa nos kombersá òf e preguntanan ku bo a puntra mi ta di unda nan sali òf di unda Bon, nan ta bin. di nan ta bin di e reunion ku tabata tin di tur e klupnan. No, bo di kinanan ta presidente di federashon. A Ami no ta, kontestá ami e no ta karta den di ocho di direktiva april. di, ami no ta den direktiva di federashon. E mi no ta den reunion di e directiva di federacion. Dus abo a bin un carta y nan bisa ami, mi pregunta ta ta si abo a kere cu nan ta cumpli cu e deadline cu abo di cu awe ta dia diesinku. Bon, de esaki no ta para cu nan a cumpli cune ainda manera mester. Na si cu nan ta bay traha riba e puntonan di e carta Di dia ocho di april. Ka bai di clubnan. Esei e presidente bisa ku nan ta bai traha riba e kartanan. Sí. Dus e karta tin su realidat kuné anto. E tin su realidat Si kuné. nan lo bisa bo e mester traha riba nada. El a bai ku firma di e clubnan riba dje. E karta a bai, anto esun dje presidente a bisa bo ku e bai traha riba e puntonan. Anto e presidente firm'é ato. Sí. Dus e karta di e teamnan mester tin un realidat kuné, si no e presidente ta bisa bo nos ta bai traha riba dje. Juist. E tin un realidad cune pasobra el a bay y pero laga nos ban wak. Juventus den nos conoce Juventus ta un ekipo cu ta hopi sigur pa historia conoce ora cu nan ta trata nan asunto nan ta trata nan cu regla cu segun regla ley. Kos mester ta bon dokumentá pa e kosnan kana bon. Juventus den e kampeonato aki kon el a eksperensiá e kampeonato i direktiva pa ke parti di funshonamentu di henter e organisashon di futbòl? Bon, pa bisa bo frankamente, Nos a disidí e kampeonato aki ku nos ta yama nos mes Sinta Mira. Nos ta bai sinta anto wak kiko tur a sosodé paso delantá nos a hasi petishon di ban tuma tempu bai pero tur hende ta purá pa kuminsá kampeonato dje manera aki i e eksperensianan ku nos tin ta ku normal ora bo kuminsá kampeonato ku bo ta tin bo bo reunion pa ku E reglanan dje kampionato, E kampionato mester bai segun e reglanan ei te final. Durante dje kampionato ya a yama un pa dos reunion pa trese uitzondering. Keme ya einan kaba a mustra bo ku tin algu ku no ta bon. Un dje topikonan sigur sigur ku. Na kuminsamentu di aña pasá, promé ku kampeonato kuminsamentu, no kuminsamentu di aña pasá, promé kuminsamentu di kampeonato ku bo mes ta trese dilanti ta basá riba e asuntu di regla di hungadornan, legal, no ilegal, ku nan por hunga òf ku nan no por hunga i asta ke trese un konsternashon durante di kampeonato. Ku bo ta tin hungadornan ku ta biba na Boneiru no por a hunga pa motibu di nan sedula. Sedula, korekto. Si. Si e sedula kaduká anto si bo sedula. Bo sa pasa den eksperensia ku algun hungadó? No, klaro, nos hungadónan tambe tin sedula to. Si. Dus si ami mes komo persona mi sedula kaduká. Socorro bon ta awor no mi ta bek ami mester a bay traha cedula mi mester a bay pidi como mi bisa afspraak cu tur esey anto aki nan nos a bira asina bureaucratisch cu ta dura bo tres pa cuater luna prome cu bo haya un afspraak dus ya bo por verwacht caba den ki direccion esey a bay pero esey a bin na figura dicon Nan a cambia e sistema cu nan ta tin di stempel cu cosnan asina ey. Awor ki bo mester ta ingeschreven, bo mester tin un geldige cedula. Pero e cos ta cu prome cu campeonato y taba a bisa tambe cu e campeonato ke benga cu carnet. Awor si bo a cumpli cu traha carnet. Ta buta cu e campeonato caba aki mester hunga cu carnet. Mester hunga cu carnet. Pero ami tin hopi aña ta tende di e parti di carnet aki. Ta tur momento si cu tabata tin carnet. Antes carnet ta tin. Si. Right? Dus, pero bo a bisa tin carnet, boso tin tur e material y atributonan pa traha carnet, pero na final di un carnet no ta sali. Awor kiko pasa sa? Bo a hungando un campeonato caminda cu bo mester identifica bo mes cu carnet segun nos reglanan di campeonato, pero dor cu esey no ta keda cla bo bay stress riba e parti di cedula. Caminda un cedula caduca, pero e carnet a pa henter e campeonato. Dus, na momento si abo bon e prome dos wega na e campeonato, pasobra bo cedula ta bon ainda. No paspoort, no? No, no, cedula. Pasobra bo cedula bon bon e prome dos wega na e campeonato, bo cedula a caduca. Si. Esei ke men ke e siguiente weganan bo no por hunga te dia cu Bu cédula a bira geldig atrobe. Esei tabata prome ke reunion. Esei ta konta pa e hungadornan, e hungadornan ku ta djafó, e estranheronan. Pasobra mi por komprendé ku nos, boneriano, akinan bo karnèt òf bo cédula kaduká, bo ta bai registro sivil. Si ke men si bo cedula caduca ta pa motibu di bo mes falta di responsabilidad. Nos cu ta biba akinan. Boneriano. Bonoriano. Ke men di bo ta mira cu bo cedula ta. Pero pero den campeonato di Bonaire nunca tin problema cu boneriano to? No. Semper ta. Mi por imagina mi cu tin hopi ta yega mustra nan carnet nan nan cedula nan ta para ketu men kela caduca si of no. Juist. Dus En ta bai pa e bai pa e regla ku bo a set in place. Place, Bo si. comprende? Anto, esei e bo ta ku si bo traha karnet for den komienso, ta nada ku mucha homi su sedula kaduká, bo a traha karnet pa e kompetí, E pa partisipá den kampeonato e ei. kampeonato. Dus e ora ei, Bo tin un problema ménos no. Sí. Ke men tin yen kos ku a bin dilanti kaminda ku si bo hasi nan manera nan a suppose di wòrdu hasí, anto bo no tin problema. Anto esei ta lokual mayoria di puntonan den e karta te ko'i. Kosnan ku abo a buta ku mester susedé òf ku e reglanan a bisa kon e kosnan tin bai. P'esei por ta e funshonamentu tambe ku a bin den e karta dilanti ta, okey. Bo tin bo taakomschrijving, bo ta cumpli cu bo taakomschrijving, bo ta haciendo esey of tin un caminda cu tin un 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 manera un konopi den den e kabel cu e coriente ta sigui pasa. Boris, nos liñanan ta abri? No? Si. Esey ta e locualnan cu a bin dilanti. Pero e directiva di FFB, abo como presidente di Juventus awor aki, con lo bo score e directiva di FFB actual, manera ke ta awor aki? Un onvoldoende. Un onvoldoende. Si. Anto bo ta haña cu e mester bin cambio den e directiva? Mester di cambio, sowiso mester di cambio. E personanan mester bay of e manera, e sistema mester. No, e sistema in place. E sistema ta in place, to años e sistema in place. Bo tin di ehecuta e cosnan ka in place. Anto ehecuta nan manera nan mester worde haci. Ta p'esei e presidente bisa bo nos a bay traha riba nan. Presidente tambe sa to, si no e bisa bo no a tur cos a mil maravilla nos no mester traha riba nada. Ta koe loco boso papia. Shona, nos liñanan ta abrí pa esunnan ku tin pregunta por yama i hasi pregunta na nos invitado. Mi ta kòrda den pasado bo tabata presidente di FFB. Sí, pa diesocho luna. Pa diesocho luna. Di baha na baha bo? No ku nan a baha ami dor di dies dies. Dor di dies dies anto ta tin un reunion kaminda ku ey ta pret ku bo trese koe dilanti paso poko dia tin un persona a bisa mi algu over di e traspaso eynan of kon segun nan e storianan ku nan a tende i lokual hendenan a bisa nan ke a susede ku mi so mester a hari pero esei atrobe Ta e rumornan of e storianan ku bo a tende, anto si mi no gusta bo Renry, si e storia negativo den bo direkshon bo pompa pasobra ta esei mi tambe keda propagandá. Bo comprende? Sin buska drechi ku ta bèrdat si of no. Ya. Dus e dia ei di mes Antillas ta bai splits i deportivamente hopi federashonnan i i kosnan mester a splits tambe manera pasa ku Ku Navi. Ku Navi pero a pasa ku e Komite Olímpiko tambe. Tambe, korekto. Kaminda un di nos gran bronan ku ta den Komite Olímpiko na final a keda na banda mama shi sin nada. Sin nada. Te ku nan a bai kuminsá bringa pa BSF ku tur esun ku tampoko un susedé. Pero tur e kos ei a kuminsá ku e parti di Abo futbòl. ta e momento di Navi a split. Sí. Abo ta a presidente Mi ta momento. presidente Ke men na bo ta momento. e presidente na momento ku tabata tin Bush League tambe na Boneiru? Sí. Mi Ku a no, bin mi ekiponan no, no, wara. Tempu ku ta tin Bush League na Boneiru, mi no ta presidente ainda. Ora ku a yega asina leu ku a bai kuminsá e parti FFB, pasobra e Bush League a kuminsá drai promé, anto a e tres kuater teamnan ku a keda FFB a bai forma tal i tal i tal. Ta tin un keskes na stadion einan, anto despues di esei mi bira presidente. Nos tin un yamada, yamada kortico, un pregunta rapido. Ja. Eigenlijk, ami tin pregunta, ami tin remarke. Kortico. Pa Rudy Cecilia, mi tin remarke. Vooral, ami ta bisa e e e hende ku a ta organisa, ku nan a pone na kabes pa organisa e kampeonato. Ami ta haña ku e klupnan ta bai, e klupnan no ta habri nan boka pa bisa ora Nan bin ku kambio ku e lok pasobra manera un voorbeeld, tur kampeonato rònt mundu ta kaba promé ku vakansi grandi. Wak tur kampeonato ta den final ku sea KSC òf kiko den final pa kaba promé ku groot vakansi. Ta Boneiru so futbòl ta kaba despues di groot vakansi ta bin un break di groot vakansi mi por bin sigui kaminda ora kampeonato di otro pais ta kuminsá ora Boneiru ta kaba. Wèl esei ami ta haña ku ora e hendenan ku ta bai pa e klupnan p'esei habri nan boka. No por bai siendo bisa ya meneer, ya meneer, ya meneer. Si bo haña un kos ku no ta bon, bo tin bisa meneer esei no ta bon. Ok, e ta komprendibel. Esei mi remarke do. Sea. E bon remarke. Nos ta papia di profesionalismo, nos ta papia di kresementu, pero tur aña. Nos ta keda den e mesun kos. Ki dia kampeonato di e próksimo kampeonato ta kuminsá? No tin un fecha, no tin nada. Nos ta traha pa e momento. Ami ami por bisa bo. Kalendernan di federashonnan di futbòl rònt mundu a kla kaba. Sí. Nos no tin un klaridat ki dia nos ta kuminsá si òf no. Mesun mesun kos ku nos no tin un klaridat den kontinuashon. Ata awo ki ta para atrobe pa un luna despues di un par di wega. Ya. Men, ya, ami Kon kon ami abo sa. ta haña parti? Nos ta bai ku un yamada. Yamada o pregunta? Ra, Rani. Si. Un momento. Mi ke bon ta kaba papia tur kos, e kos ta bai un tiki manera bruá. Ba kumsa na apel, ba bira na pera, ba bira na apelsina, e kos e kos ta bai segun orde, pasobra awor e neko a kuminsá papia un kos hopi interesante tokante navi, ba bira bai riba otro. Ah, ok. No, Alipa, bo me sa, mi ta wak e ora tambe, tempo ta bayendo. Anto mi kere, mi tin ku trese e nene ku un bia mas, pasobra mi ta den ku nan buta den rei pa nos bai den rei ku nan. Spera ku peloto lo nabo ke sera dies, dies minuut di mas awe. Ah. Awe si, mi mes no por ku dies minuut mas, pasobra trabou ta warda mi. Ta, ta lo siguiente, ah. Ami ke pa bo bisa kon manera ta e kartanan ku bo tin bo dilanti, Alipio Gulu a manda nan pa bo. Flat. Esei ta importá na unda baina Alipio Gulu a manda nan pa bo i komo ku mi ta miembro honor di FB, mi ta haña nan via presidente di FB. Esei ta sigur sigur. Anto mirando henter e paketenan, un ta dos blachi o tres blachi na ku mi mapa mi tin mas blachi. Anto ami ta haña e reunion ku ekiponan ke por yama ku FB no ta bal la pena. Pasobra birando tur e kual ku nan a manda, anto Alipio ta haña e koke mi sabi un moshon di deskonfiansa kontra di FB. Punto. Hey. E ekiponan mester para komo hòmber, para komo muhé, tuma un desishon. No kera bira, bira, bira òf stèn riba otro ekipo pa yuda bo. Pasobra ora e ekiponan ta den pèrtá, ora i nan ta kòrda riba e otro ekiponan. Manera ku a pasa poko di na momento ku nan mester firma di tur ekipo ta kore buska nan. Na momento ku tin e Locual cu ta ser firma entre FB cu Young Boys e ora si no corda di riba e equiponan e e locual cu nan a firma tabata cera den kluis. Den kluis. Ok. Pasa mescos cu a pasa no awor aki tur e equiponan cu nan a sinti un beneficio pa nan awor aki si mester di tur equipo. Y mescos den pasado nan ta usando ariba Peru Of e ekiponan latino pasobra nan mester nan den momento ei pasobra pa nan ben mes benefisio. Ami no tin miedu papia, ami bisa kon manera ta, anto aki tambe lo mi ke bisa e representante di Vitesse ku tabata den e reunion será na kas di Raya Marta, ami si ta bisa nan una, na kas di Raya Marta, e tempe Alipio no tabata nunka den direktiva di NAVU. Nunca Alipio ta den directiva di NAVI, e tempo ta Aubrey Sealy cu James Kroon ta mester regla e asunto ei, locual cu el a bisa pa keda cla. Ok. Bon, Bon, Alipio, danki pa e informacionnan cu nos haña. Ta berdad cu nos e cartanan ta bin di Alipio, e mes ta confirma cu ta acerca dje no mañanan. Bon, ya, e etica no tabata pa nos tin cu bisa di unda nan a bin, e doño mes a bisa ta di unda nan a bin. Rumor kore ku direktiva ta rumor, pero un alivio ta bisa bo moshon di deskonfiansa mester bin pa kore ku e direktiva. Esei ta alivio su opinion. Bo pensamentu? No, mi pensamentu ta ku a yega tempu pa un kambio mi kere. Otro aña tin elekshon. Anto e ekiponan. Ta bal la pena pa kore ku un direktiva awor aki, mirando ku tin un elekshon pa un direktiva nobo otro aña? Mi ta kere ku, ya, e kampionato si ke kaba ku kos no. Mi ta kere bo mester kore kuné, pero bo mester un kambio. Anto mi kere ta na e teamnan pa nan kuminsá Awor, wak. si, pero si bo bin ku un kambio, bo kore ku e direktiva awor aki. No? Pero bo mester tin un directiva cu ta cla para si pa drenta y haci trabou y no drenta haci mesun co of haci pio. No, Anto ta pesey mi conta bisa ora bo, cu bo bin mester ta bin preparado. eleccion tambe. Correcto. Bo mester tin un hende pa bay asumi e posicion di presidente ey. Asina, Ta asina. focus caba riba un presidente nobo? Bo a puntra si ami personal? Ja, como ekipo. Mi cabe bisa bo ki nos ta e aña aki toch, sinta mira. Sinta mira, pero e aña, e periodo ta caba. Mester Sí. bin un periodo nobo. Ki ora bo a sinta mira, ki ta bay pasa Mi despues kere ku bo cu sinta na mira? momento cu cu mester yega asina leu, cu lo bin e reunion ei, mester tin candidatonan a bin dilanti toch. Enton p'esei mi bisa bo, e ora mi kere cu na e teamnan ta, Pa asina huiswerk pa nan tin e kandidatonan pa nan bo ta nan mes disponibel pa e posishonnan pa nan wòrdu eligí. Korekto. Mi ta kere Boris a duna nos señal ku ora yega jammer ku trafiko a strobabo yega trempan ku nos un por a bai mas amplio pero Awor ki ta Hulanda nos riba A 28 mi ta ta pará. Anto e ora ei Neneco mi ta wak tuma kontakto ku bo wak pa den otro siman ora mi tin programa atrobe. Pa nos bin pa nos sigui kòmbersá ku un meta. Nos lo bai sigui kòmbersá pa e kosnan bira mihó. No, esei ta e intenshon. E intenshon ta pa e kosnan bira mihó. Nos ke un desaroyo positivo den futbòl. Nos ke mira fanátikonan den stadion. Dus mester hasi algu. No, bo no ta kere ku ta pa motibu di live stream e fanátikonan ta ke hasi bai wega, no? Di live streaming? Tur tempu ta tin live streaming, to? Stadion ta yen. Stadion ta yen. Awèl. Awel ora ke nos tin ku bai yena stadion bek ku live streaming o sin live streaming? Sí, mester yena stadion. Danki. Pero e hendenan a bai si nan ta disfruta di e lokual nan a bai mira. Korekto. Bo mende? Of por ta e hendenan ku a bai a djis bai p'e redunan so tambe, no? E rumoresnan. No, p'e rumoresnan. Nada ku realidat. Neneco, danki. Nos, mi ta tuma kontakto ku bo pasobra e kòmbersashon ki tin ku sigui pasobra mi por a puntra bo tur lokual ku mi ta kere bai puntra bo. Skibi nan biaha. No, nan ta skibi ki den. Nan ta skibi ki den. Bon, un placer. Radio Escucha nan oyentesnan, danki pa scucha e programa aki. E no bai manera mi ta ke pasobra mi invitado a yega un tiki lat. Nos no por a bai asina amplio, pero nos ta bin bek. Nos ta bin bek pasobra e meta ta pa drecha futbol na Boneiru den mihó manera den parti organisatorio. Te mañan ku Dios ke. Punta Blanco Chicken Farm rumannan, Punta Blanco Chicken Farm tin un galiña pa un dòler, dies galiña pa dies dòler, shen galiña pa dies dòler. Ke men di un dòler bo ta haña galiña tur dia, un dòler un galiña, dos dòler dos galiña. Esei ta na Punta Blanco Chicken Farm. Nan number telefòn ta shete shete shete, sinkuenta diesdos. Yam'el awor aki, sali kore bai Punta Blanco, si bo no sa unda e ta keda, e galiñanan mester reda bo. Nan ta kanta kòkòkòkòkò kòkòdèk, nan ta bezig ta poniendo webu. Anto ora bo tende kòkòyòkò, kumpra nan tambe, pasobra ora bo benta nan den panchi riba grill, den fòrnu, unda ku bo buta nan, nan tambe ta bira galiña galiña. Rey Firework, Rey Firework ta e Persona ku ta tira e miyon shownan di vürwèrk na Bonaire. Kualke aktividat ku bo tin, yama Ray Fireworks. Shete siman delantá bo tin ku yam'é. Bo ta yam'é na number di telefòn 785 9360, 795 0370. Einan bo ta yama, bo ta haña Ray shete siman delantá, bo tin sigur ku bo show di vürwèrk lo ta un espektákulo ora ku Ray Firework ta tira bo shownan di vürwèrk pa bo. Flamingo Heavy Equipa di Robby Soliano y Willy, nan ta drei binticuatro ora pa dia, shete bia pa siman, 365 dia pa aña. Nan ta duna bo e servicio di chupa burput. Bo burput ta yena, yega nan ta yega, hisa e slang y benta den dje, zuige, bo burput ta bira seco seco, anto e ta keda ole dushi tambe. Nan tin cuenta di stroba niun bisiña aki banda golo malu. Eseinan ta hendenan di Flamingo Heavy Equipment. Tambe nan tin servisio di lababakinan grandi, servisio di loader, bobcat, di vacuum truck, backhoe, bulldozer pa rosa kualke tereno pa proyekto ku bo tin. Nan ta hasiel e pa bo. Nan number di telefòn ta 786 25 25, 785 3703, 700 6479. Esei ta hendenan di Flamingo Heavy Equipment. Anto ora di kome bon den siman sigur saludabel ta un kaminda bo tin ku bai kome na Omira. Awe Omira tin pa ofresé bo lasaña di karni, filati, tilapia. Nan tin kolo stobá, e esta bon sòpi kabritu. Tur ta wòrdu sirbí ku sea aros blanku, batata fresku asá, batata fresku alá, sea suso òf ku spinasi, berdura herbé òf salada bèrdè. Anto nan number di telefòn pa transporte ta 796 28 26. Nan ta trese bo kuminda te kaminda ku bo ta. Sho nan kome na Omira, paso komiendo na Omira bo ta lanta un dia mas yòn. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na 717 64 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rapidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom 5. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shete or i mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portopot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tayer tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidreulico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu, tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock. Di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes. Nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven degs, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira i Jermaine. Flamingo parti rent. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i berdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Wapa e, pa wapa e. Hopi nos tur a warda pa wap un dushi simada. Wapa e, pa wapa e. Brasa otro mane famia poko poko nos ta bai. French toast, here we go! Pa wapa mi simada, wapa mi simada, pa wapa mi simada paso e dia yega. Dushi ni con crioyo pa bo por wapa na bo antoho. Brasa otro mane famia manera bonchi den balia. Pa wapa mi simada, wapa mi simada, pa wapa mi simada paso e dia yega. Gillette. Celebrando Dia di Rincon cu bo Bancomático Plus. Tarheta di credito y e beneficio cu fiansanan y auto personal y hipotek mas favorabel. Esta un alegria grandi online of en branch. Nos ta FCB, nos ta hunto cu bo. Trahando henter aña pa bo cu amor. Construyendo una mihó Boneiro. Tur cos cu bo stima bo sigura. Bo negoshi cu FCB Business Banking. Terminal di pago sofistica. Pa riba ke pa bou, nos ta yega pa brinda bo Boneiro. Mainta merdia, atardi anochi, tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru, pa añanan largo, a conquista mi curason. No ta por nada cu Boneiru y Antia, pa sostene e radio fiel. Bos di Boneiru, pa grandi y chikito, e radio cu semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Oyentesnan, televidentesnan, bon tardi. Con ta, con ta? Siman pasa e schema a bay poco otro dor cu ya nochi tabata tin un invitado riba djarason, dus nos a duna e programa riba djamars. Dus a keda manera un buraki ei manera nos un ta tei, pasobra hopi hende puntra mi, ey, djarason bo no ta tei, ta kiko a sosode? No, eu mi di laga mi por comparti esaki cu bosnan. Bon tardi oyentenan, pa esnan cu ta malu, hopi forsa y pronto recuperacion. Esnan cu haci aña, masha masha pabien, hopi aña mas di bida, amor, salud, tur cos bon, enjoy bo dia. Pa esnan cu ta na trabao, werk ze, a yega bek na boki trabao, spera cu tur hende por a come, esnan cu por come. Mi ta mas mi ta bole duna un aviso unda lo bo por ta, pa bo por regel esaki. Tin voedselpakket na Boneiru ku tur esakinan. Ya, tin hende tambe ku ta den nesesidat, dus eri nos tambe ta parti òf splika unda bo por ta pa bo por yega tòg na algu. Sí, sí, nos ta ei bèk ku Biba den Union. Ami ta Naidy Cicilia. Awe nos tin un invitado speshal, lokual ku e oyentenan a pidi mi, mi ta sigui kuné. Nos tin Egbert sinta aki na nan mi dilanti. Prome ke esaki mi ke bai bek bisa esaki ta djesun siman ku mi ta den sintonia aki na nan. Danki na Voz di Boneiru i Nochi Willem tur hende ku por hasi esaki posibel. I danki na mi mes p'e kurashi ku mi tin aki pasobra mi ta tende hopi feedback kiko hendenan ke òf kiko ta mas mihó òf kon nan ta haña programa. Pa mi tur kos ta welkom, paso ta huntu so nos por logra. Mi ke bai bek na e djesun siman ku tabata tei dos bia mi mes tabata tei ku Nochi, m'a splika ken mi ta, kiko m'a hasi, kiko e programa ta referí, anto kiko nos e ta ta su kern, dus e rais, anto manera bosnan mes sa e ta bai mas tantu pa bo por bira mas konsiente di bida. So hopi bia nos ta bezig ku asina tantu kos ku nos no ta para ketu, nos no ta konsiente i nos no ta komprondé, anto no ta tur ora tur hende haña guia pa por sa kiko esaki ta nifiká i kon pa hasi esaki, aplik'el den nos bida. Dus esei ta nifiká un konekshon ku bo mes, pa bo despues pa bo por konektá ku bo famianan i despues pa bo por konektá ku trabou. Anto tambe tin natuurlijk nos limite. Esei ta algo hopi importante. Pa duna bo limite kaminda ku bo mira ku no. Anto m'a splika den un par di sesionnan over di bo mente, bo brein, kon esaki ta traha, kiko ta inserá. I esei ta hopi importante pa bo sa ora ku bo kurpa, bo kurason i mente ta pareu, balansá. Esei ta nos doel, anto foral pa nos por yuda ku e konsenti. Konsientisashon, mi mes ta ketu bai ku mi papiamentu ta bringando aki, pa por konsientisá e muchanan pa mañan nan si tin un futuro hopi mas mion ku nos tur a pasa den nos lucha. Souiso bida tin ups and downs, pero ta hopi bon pa bo ta na altura kon pa deal ku esaki. Paso tur kos por pasa, pero kon bo ta saka bo mes for di esaki? Kon bo ta bai deal kuné? Ken bo mester? Kon bo ta trata bo mes? Dus esei ta e titulonan ku nos a papia di djele kaba. Nou, awe nos tin un hulandes den kas ku ta papia papiamentu, anto bosnan lo bai keda somentá den ki tiki periodo el a zòrg pa e por a dominá su papiamentu básiko. Anto nos ta bai tende di dje ken e ta, kiko e ta nifiká, anto e tambe ta bin trese su aporte awor aki pa nos yuda nos pueblo di Boneiru. Welkom Egbert, danki danki ku bo a bini, danki pa bo a aseptá e invitashon. Placer. Ok, nou bo por konta ken bo ta, ki ta bo nòmber, kon largu bo ta biba na Boneiru, anto ki bo ta hasi. Ok. Nou, danki pa invitá mi. Mi nòmber ta Egbert Pelleboer. Mi tin tres aña aki na Boneiru. Anto ántes mi a biba dos aña na Boneiru tambe. E ora ei mi a traha na Cruzada. Anto den e temporada ei mi a siña papiamentu den un aña i mei. Hopi bon. Paso na Cruzada mi mester a papia henter dia papiamentu ku klientenan, ku mi koleganan. Anto mi a bai misa tambe. Ke men Hopi bon. Mi a rondona mi mes ku papiamentu. Hende ku ku ta papia papiamentu ku mi. Anto ten den e temporada ei Boneiru tabata otro for di awoki tambe. Ta tin manera 10.000 hende, 11.000 hende. Oh ya. E no tabata fácil pa biba riba mi mes, mi propio eilandje. Manera hopi hende Holandes Europeo awoki por, ya, nan ta keda den nan mes komunidat. Anto antes tabata tiki mas fácil, of fácil, eigenlijk mi tabata obligá pa integrá mi mes na Boneiru. Anto eigenlijk ma, ya, mi ta stima Boneiru, e kultura, e isla, e hendenan. Anto semper mi a sinti falta di Boneiru, anto, ya, mi a disidí pa bin bèk ku mi famia. Hopi hopi great pa tende. Bo a tende bo bisa ku bo a bini akinan anto bo a traha na Cruzada. Manera bo mes sa e programa aki ta biba den union anto pa por konsientisiá mas tantu riba e parti di konekshon ku bo mes. Bo lo ke bai ku nos pa papia over di e doelgroep. Dus ami mes tambe ta luchando aunke mi mes a nase kinan mi tambe su papiamentu. Tin palabranan ku tin ora ta mi ta bisa ey bo tin ku Traducí? Traducí, danki. E great. Traducí. Anto mi ke puntra bo ki tipo di doelgroep bo tabata traha kuné? Antes Cruzada ta tin un sentro di rehabilitacion na Boneiru. Anto ku e doelgroep adictonan mi a traha, mi tin hopi experiencia ku nan. Paso despues Cruzada mi a traha na Leger des Heils hopi aña na Hulanda i den GGZ tambe na Amsterdam. I mi a traha na MHC tambe na Boneiru. Pero awoki mi ta traha pa mi mes, mi tin mi mes negoshi, pero ya, mi tin un kurason grandi pa hende, mi ke yuda hende manera mi ya por. Um, dus p'esei mi ta akinan. Ok. Duna conseho of Sí. ja, Sí, mi um, opinion. sí, paso bo bisa over di e doel, e doelgroep ku nos a papia di dje, e tipo di personanan ku bo a traha kuné. Si bo bai bon kiko ta bo pashon ku bo ta pone pa bo por traha ku tipo di hendenan ku tin ku ta adikto na kosnan, ya, droga. Ja, eigenlijk e base, in ieder geval mi propio motivacion ta vooral mi ke yuda hende. Paso ja, mi ta kere ku ta mi mision den den bida. Mi ta kere ku Dios a duna nos tur un un mision y cierto talentonan den bida. Anto ja, si bo ta purba usa di bo of in ieder geval, kon yama? Awor ki mi papiamento ta tiki mas dificil. Usa bo talentonan na un manera ya ku ta pas ku bo i ora e kosnan ta bai flow. I ora ei bo ta den bo bo forsa, den bo kracht na Hulandes nos ta bisa. En e ta e hopi fácil pa yuda otro hendenan si bo ta make use of bo talentonan. Ah, ok. Esei ta bo interes. So, inderdaad, mi tambe traha na Hulanda den GGZ, tambe ku Leger des Heils. Anto esei ta e prome solisitut ku bo a hasi aki na Boneiru, na Krusada. Si, korekto. Anto, si nos bai bek den algemeen, dus den kompleto, si bo bai spesifiká bo mes riba kada un di e kasonan, mi no si ta di bo trabou, pasobra ya bo a traha na Hulanda tambe, dus bo tin diferente optiek mi ta kere. Si. Ki bo ta kere ku hende ta yega? Kiko ta pone ku un persona por yega asina leu di ta adikto òf na alkohòl òf na droga òf ku sèn? Ya, dus no sèn pero mas tantu e parti di kasino. Kiko ta e abo sa dikon? E kousa? Si. Ya, mi ta kere ku manera 90% den kasonan e ta kuminsá na hubentut. Por ta den famia ta tin problema, por ehempel mayornan a divorcia na un manera no nechi of hobennan wordo maltrata of a mak mes cierto cosnan den bida cu ta cu ta hopi pisa, anto nan no por a verwerke na un manera bon, no no ta tin chens pa echt papia of haña bon consulto di di profesionalnan of di famia of dus nan ke opresá eigenlijk e emocionnan pasobra nan no sa kon deal ku nan e emocionnan. Esei ta hopi bia e causa pa ya cuminsa cu droga, alcohol anto ya despues bo ta cay den adiccion paso ta hopi dificil si bo no tin otro manera Kon deal ku bo emoshonnan, djis opresá, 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 ya e ora ei bo ta keda usa, keda usa, anto kada bes bo tin mester un tiki mas, anto ya, si bo ta, si bo tin un adikshon hopi bia tur bo sèn ta wòrdu invertí den e adikshon, ke men bo no ta bai paga bo hür mas òf otro, van het een komt het ander. Bo pèrdí bo kas. Bo ta bira dakloos, bira choler, manera bisa. Sí. E ta. Dus e ta kumsa for di chikitu na kas ku ya tin sierto troumanan òf sierto situashon ku a pasa, manera bo a splika. Anto di otro stap e ta sigui bai ku e hubentut, bo ta bai buska un kaminda ku bo ke ku bo ta sinti bo mas wèlkòm. Anto yammer hopi bia nèt einanan. Ja. Ta keda stanká, anto cheynanan ta bai bo ta haña bo den kosnan, ya, choicenan ku bo ta mak, ke men di. Sí. Anto einan bo ta haña bo. Pasobra eigenlijk bida, bida ta, bida ta tough, bida ta duru. Nos tur ta mak mei hopi challenge den nos bida, manera bo no por skapa, asina bida ta riba mundu aki. Anto si bo no tin manera un Un bon famia, por ehempel, bo ta riba bo so, o eigenlijk bo bo so tin ku tuma tur desishonnan for di mucha yong. Ya, bo no sa kon mantené bon relashon ku un frei òf un pareha, komo pareha, òf kon bo tin ku deal ku e parti finansiero den bida, òf kon, ya, mantené bo trabou. Pasobra bo no a siña sierto sosiale vaardigheden, por ehempel. Ja, e ta hopi difícil. Anto si bo tin un sistema rondó di bo, manera mayornan ku ta guia bo òf otro famia ku por duna bo bon konseho, oké, ya, bo por deal ku e challengenan den bida, pero si bo no tin esei, e ta e ta mas pisá. Sí. Abo lo sa ta dikon ta tin tur sorto di kos pa por siña di che na skol of di wiskunde, rekenen, despues pa bo por sigui, pa bo por kis high school, kiko bo ke hasi. Dikon bo ta kere parti soshal, emoshonal nunka no haña e atenshon ku ta ègt di nesesidat? Pasobra ku bo mira bon e ta un krisis hopi kaminda na mundu, dus rònt mundu. Bo ta bo ta bo a para ketu un bia riba e parti ei? Dikon nos no haña e parti ei? Mi no sa si mi tin ègt e kontesta, pero e pregunta ta un hopi bon pregunta. Pasobra eigenlijk e parti sosial ta mas importante ku tur. Pasobra, ya, wiskunde òf idioma òf sierto otro kosnan ku bo ta siña na skol, e ta importante, pero Ya, life skills ta eigenlijk otro. Paso, oké, bo tin sèn. Kon bo ta spaar sèn? Kon bo por disidí si esaki ta un prioridat pa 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 invertí bo sèn den dje òf nò? Òf hopi hende no siña kosnan ei. Anto haña nan mes den problema ora nan bira grandi òf adulto. Mesun kos ku den un relashon, por ehèmpel, si bo no siña di papia over di bo emoshonnan òf ya, bo ta bo ta bo ta haña bo mes den problema si bo tin un relashon òf si bo haña yunan, kon kuida nan na un manera bon. Ya, niun hende a siña bo e kosnan ei. Anto si bo no ta tin un bon ehèmpel, por ehèmpel, den bo mes famia, òf no tin hende rondó di bo ku por duna bo un tiki konseho, ya, bo ta hasi bo bèst, pero bo no sa si bo ta hasi bon. Anto si e bida ta bin ku ku su challengenan, si bida bira mas pisá, bo ta mak mee kos, malesa, òf ya, sierto otro uitdagingen. Por ta bo por no carga e e e peso eigenlijk. Por cargue. Si, anto bo ta bay mane usa droga of bebe alcohol of bay fiesta eigenlijk aunke bo no tin esey bo no ta bo prioridad e ora ey. Por ta bo tin cu focus riba bo bo trabao of bo famia of kico pero bo ta scoge pa sali paso Pa bo por skapa e situashon eventjes un rato. Sí, pasobra esei tambe ta algu hopi importante ku bo ta bisando. So hopi bia ta bai fiesta pa bai bebe, disfrutá tambe, manera hopi bia bo ta tende disfrutá di bida. Pasobra hopi bia tur hende ta kargá. Anto ya tur hende. Mi ta meresé. Sí, mi meresé pa esaki algu pa mi. Anto tin mag. Pasobra bo bai deskargá bo mes, bo tin mag di bai sali kompletamente, pero bo ta mira si ku ta manera un survive mode. Anto tambe e indentidat no, pasobra ya ta purba manera di lanta algu pa bo mes bisa mi tambe ta hor un kaminda si bay, ke mi tambe ta den e grupo aki, mi tambe ta parti di e grupo aki. Anto esaki ta bin di e solitario no. Si. I nan a sinta asina solitario. Anto tin un statistiko ku ta bisa eigenlijk bo ta bira e, komo bisa na papiamentu, e gemiddelde di e sinku Amigonan rondó di bo. Manera si bo tin sinku, sinku amigu, Imitar of. bo ta bira manera mesun kos ku nan. Sí, ah, bo ke Si bo ta mester. skohe otro amigu, por ehèmpel, si bo ke bira miyonario, bo no ta bai bira miyonario si tur bo amigunan ta hende pober. Pero si bo ta bai buska otro hendenan rondó di bo, nan ta bai, ya, bo ta haña bo mes den otro situashonnan, nan ta bai konta bo otro kosnan, bo karakter, bo vishon ta bai kambia. Anto esei nos por skohe sí. Si nos tin mal amigunan, tin bia nos tin ku bisa, hey, esaki no ta bai yuda mi pa bai dilanti den bida. Pero hopi bia nan no ta, nan no ta konsiente. Dus nos no ta konsiente. Entonces esei ta bira e parti ku ta hopi, hopi difísil, no? Sí. Sí. So bo ke ta ei tòg, bo ta bai tòg mei, anto kami bo mente, bo alma ta bisa bo nò, pero ya, bo ta sinti ku bo no tin otro salida, laga mi bai aki nan anda wak kiko te bira. Sí. Anto despues e konsekuensiasnan ta bini. E ta difísil, pero ya, no tin mucho otro opshonnan. Nò. Paso si bo ta haña bo mes den un situashon ku bo no gusta, wak si bo ta felis. Prim, bon. Prima. To, si. Pero si e bida ku bo tin no ta. Bo no ta kontentu kuné. No. Bo tin, abo, abo ta e, e, e doño di bo bida. Niun otro hende por hasi pa bo. Tin hopi hende ku por yuda bo ku sierto, dal sierto stapnan. Tin instansianan ku por yuda bo òf gewoon hendenan, otro hendenan den bo famia òf, pero niun hende ta bai hasi pa bo. Abo tin ku dal e stapnan i tuma sierto desishonnan. Medidanan, sí. Sí. Pero ya, hopi bia e stapnan ei nan no ta e tuma nan nan so, zeg maar. Mi a kumsa mira di eksperensia. Anto e kor nan mester duende pa push nan pa bo ta bai ku e richting ei. Anto e pregunta ta ku abo a pensa tin bia kiko lo ta por ta un solushon pa por kumsa trata riba e parti soshal emoshonal skol? Kua vak por duna pa ku esei? Abo yegi pensa over di esei of no? Of bo a komprende mi pregunta? Mas o menos. Dus in plaats van e vak ku nan tin awoki? No, sigui duna esnan ku tin, pero esaki ta algu ku ta hopi importante. Sí. Pasobra si no nos a keda manera hendenan ku no ta haña un chèns, Sí. un chèns oportuno, Sí. ku nos tur tin derecho di dje, ku nos tur, ya, Sí. e parti ei. Ja, eigenlijk is zij no tin ainda No. den skol. Manera nos tin exacte vakken, ja, tin maatschappijleer, por Ja, ehempel. esei sí, pero nunka bo no ta hañ'el asina ki den un fundamento. No. Manera tur hende sa, tur kos ta kumsa na kas. Sí. Ke men na kas, ta lokual ku bo ta haña na kas, ta lokual ku bo haña bo ta bai, manera si mi ami bai wek wak bek, tin ora mi ta ta den sierto hendenan, famia òf ya, depende unda mi ta ta, anto bo ta tende kon hendenan ta papia, anto bo sa, bo bo ta bai buska bo mes hopi, anto esei ta algu ku mi ta bisa ku ta. Pero otro un pregunta, Sí. Hulanda, e parti aki di Hulanda, bo por splika nos kon un hulandes si sa, hey, no, mi tin ku tin mi kosnan reglá, bo por konta nos e parti ei kiko bosnan si a haña, zeg maar, mi ta bisa bosnan, pasobra ya, mi ta un Sí, mi ta boneriano. komprendé bo, sí. Sí, anto mi ke stap un rato den bo sapatu, Sí. komo hulandes kiko abo a haña òf bosnan a haña ku si a logra. So bo a bisa bo a yega kinan pa traha na Cruzada, si bo a traha na MAC, awor ki bo a lanta bo mesun negoshi over di kachó, no? Sí, mi ta Kuida bende kumida bestia, kachó, sí. over kumida kachó. Nos a bai mas ora over esei. Anto mi ke sa kon seka bosnan si kosnan a logra òf bo tambe pasa den challenge, bo lo ke kompartí esei ku nos? Sí, di mes mi ta mira hopi Ya, diferencia den Boneiru ku Hulanda, paso ya, parti kultura, e situashon manera un isla chikitu ku un pais mas grandi, ku tur posibilidatnan. Dus ya, mi ta mira un diferencia si. Por ehempel, mi yu, nos a biba na Almere, anto ora e tabata den grupo seis of so di basisschool. Su ambicion ta tabata pa bai na middelbare school na un theater, theaterschool. Na Almere tambe tin un middelbare school como liceo, pero tur cos ta den tema di theater. Nan ta nan ta siña cos toneel, actua, cos asina. Banda di di e wiskunde en zo, tur otro cosnan bo tin siña na school. Anto paso esei ta su hobby, esei ta su interes. Parti cultura, culturele ontwikkeling, schilderen, cos, tur cos cu tin te maken cu kunst, arte, sorry, arte. Esei mi ke men cu cultura, so, Sí. arte. Arte. Sí. Pero, ja, esei, esei ta manera un ehempel. Na Hulanda tin hopi diferente Posibilidadnan. posibilidadnan pa Sí. desaroyá bo mes. No esei mi sa, so mi tambe haña, pero mi ta ke bai un tiki mas na abo. Kiko bo sa haña? Ke mi a di eigenlijk, lokual ku pa mi komprondé, bo ta splikando ku na Hulanda tin e posibilidadnan pa bai hasi bo Sí. visionnan ku bo. Esei bo Sí. ke splika mi? Pero no ta nifiká ku tur hende na Hulanda ta hasi esei. No, esei e Tin hopi hende bèrdat. na Hulanda ku, ya, ta tin, no no ta. Laga mi puntra be otro. Sí. Kon Boneiru ku Hulanda ta ku abo mira dor ku bo a traha ku hopi tipo di personanan ku doelgroepen den nos ta bisa hoy? Abo no a mira manera kiko ta e verschil ke men di mi sa ku na kas ta otro, e kultura ta otro, pero kiko Hulanda si tin? Kon abo ta ta na yong? Dus ki bo a pasa of na mucha? Abo se haña mayornan ku tabata rustig, dus esei mi ta un tiki mas. Ah, oké, si. Of baña bo kita bo warda bo normanan, bo norma Sí. ku bo balor. Ja, mi nase den un, un pueblo chikitu, meneer un, dor, un dorpje. Anto, den un famia, meneer bon, maar nos no ta tin. Mucho problema den nos famia, por ehempel. Dus m'a lanta hopi veilig. Juist, bo sinti bo safe. Si, sinti mi me safe, mi tin mayornan ku ta stima mi, anto semper, ya, mi nan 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 a yuda mi ku tur kos ku ku mi ya ke logra den bida. Anto por ehempel mi gusta toka musika. Anto mi a toka manera Sinku diferente instrumento djis pa purba. Un aña esaki, otro aña esei, otro aña esei. Anto e tabata posibel pasobra mi mayornan, ya, a sostené mi i nan ta tin e sèn pa mi por siña e kosnan. Por ehèmpel mi kasá, ku mi ta kasá kuné, e ta tin un otro hubentud eigenlijk, un otro situacion mas E tambe ta difícil. Hulandes? No, e ta Surinam, Surinames, Ah, Surinam. pero, pero el biba na Hulanda for di su siete aña. Ok. Pero su situacion ta hopi otro, ke men ora e bira teenager e mester ta traha pa paga pa su mes studie. Mi mayornan a paga pa mi studie. Esei ta un diferen, Juist. diferencia. Anto a resulta ku den e edad ku nos tin awoki, mi ta hopi mas Ta mas fácil pa mi pa tuma riesgo. Por ehempel, lanta mi mes negoshi of purba algo nobo. Anto mi kasá su karakter ta mas van, hey, mi ke protehá lokual mi tin. E ta tiki mas, mas voorzichtig. Anto mi ta kere ku esei ta, ta, ta for di e, si, si, pasobra ami semper sa, deep down, Ku mi tin mayornan ku por yuda mi si kos ta bai robes. Juist. Anto esei ta e diferensia. Grandi ku nos a pasa den dje, ku nos a lanta den dje. Si. Anto esei ta un diferensia den den famia pero tambe den pais. Manera na na Hulanda tin mas opshonnan pa oke si algu ta bai robes mas kaminda bo por bai pa haya yudansa pa bin bek riba pia. Ku kompará ku Boneiru, Sí. por ehèmpel. Anto einan nos ta paso bo a bo a para na un punto hopi importante dor ku abo seña amor, abo seña trato, nan ta tin hopi ya sen pa hasi tur lokual ku abo ta ke hasi. No, no tabata rico by the way. No, no, sí, no mera papia hopi pero no. Suficiente. Sí, nan ta tin suficiente, dus nan ta kom tekort. Anto einan bo ta mira ku tur kos no ta sen. Pero e atencion ta tei, e amor ta tei, anto tur esakinan nos mester pa nos por ta balansa, anto pa nos por yega na dje. Ki duru ta pa ku bo no a haña esakinan, anto bo ta e busk'el riba ki forma ku ta. Dus esei ta e e esaki ta lokual ku nos ta deal kuné, ku ami mester a deal kuné komo un boneriano. Anto mi ta kere ku hopi hende mas tambe ta deal kuné. Dus ta hopi importante. Pa hasi esakinan. Anto abo sa kon bo mayor su mayornan tabata ta of? Ja, Nan tambe ta eigenlijk. mesun kos, pasobra ya te voorbeeld ku nan haña nan ta Sí, sigui duna. sí. Nan, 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 eigenlijk henter mi bi, of mi famia tabata stabiel. Paso, ja, for di mi mama su banda i mi tata su banda, di mi tata tabata kunukeronan, nan wou ku hopi baka en zo, dus ja, nan ta tin Un stabiele situatie. Ta p'esei bo e traha ku bestia, si mi ta hari. Si, si, si. Mi di hey bestia, bo a komprende di komo ta traha ku bestia oki na Boneiru. Ok. Si, si. Anto, ja, bo por wak si, si un generashon riba generashon ta stabil, mane e generashon ku ta bin despues ta eigenlijk para riba skouder di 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 su mayornan. Sí. Bo yu ta hasi mas mihó ku bo. Anto asina kada generashon ta haña tiki mas, ya, ku yama, ya, prosperidat den Sí, bida. mas Algo prosperidat, asina. mas positivismo. Sí. Sigui krese i krese Sí. i krese. Pero e e e e ta tambe ta konta pa si bo tin un situashon difísil, por ehèmpel, Si bo tin mayornan ku ta adikto, hopi chèns bo tin esei ta bira un challenge pa bo tambe. Sí, e ta bira un challenge pa bo. Sí. Si bo mayor nan mes ta usa droga, nan mes ta bebe, nan mes ta. Sí, òf pobresa, òf ya. Paso por por bebe af en toe, si bo bai sali fiesta, bo ta baila keseinan, pero fuera ke bira algu ku ta regular, ke men di regularmente kada bes, tur weekend òf tur algu. Anto esei nos ta deal kuné, nos ta deal ku Ku ta nos tin hopi broken family, ke men di famianan ku ta kibrá òf mamanan, manera nos papia hopi bia, mamanan ku yunan, tatanan ku yunan, hopi bia nan ta papia over di algu, dus einan nos ta, dus ta p'esei nos ta riba e e. niveau aki ku nos ta. Pero mi ta keda konfia si ku nos keda papia over di tur esaki nos por hasi e konsientisashon pa hende nan por bira konsiente pasobra esei ta e e rais di e programa aki pa bira mas konsiente ku ta posibel dunando tambe e tools pa kon pa hasiele. So hopi bia nos ta papiele anto kon pa hasié i tambe unda por bai pa por haña e solushon òf e yudansa nesesario. Anto kon bo ta kere ku nos por yega na kas di tur hende? Aso ami semper mi tin den mi mind ku tur hende meresé un bon bida, anto semper mi tabata sa inderdat ku un mama ku un tata ta hopi hopi importante den bo bida, ta nan ta e pilar kaminda ku nos ta wak. Pero abo tin manera un pensamentu ku pa Boneiru, pasobra bo a abo si a eksperensiá Boneiru na E 2011 ku bo a bisa ku tabata tin hopi mas tiki inwoners ta No, net. 2003. Ah, 2003? Sí, 2003. Eh, eh, abo a pasa den Boneiru di Sí. mas dushi ku ta tin trankil. Esei sí tabata ta, tòg? Òf Ja, no? eigenlijk, eigenlijk mi kier a bin bek na e Boneiru asina, pero mi no hañ'é. Aha. Boneiru ainda ta dushi, pero ta hopi otro. Ta Sí, hopi el a otro. cambia, el a Sí, yena el a cambia, hopi. sí. Pero na 2003 anto te cu awoki, kico e lo ta locual cu abo ta mira? So abo mira e toen, anto awoki. Ami ta mira si cu a bira mas individualistico. Hopi hende bira individual, Individual. riba nan mes. Sí. Hopi isla dan, Sí. zeg maar. Sí. Osea, no un isla, pero tur hende riba isla, isla Sí. tambe. Ok. Sí, anto tur hende ta traha hopi duro. Tur Wak, hende no ta- tur hende, pero mi tin... Hopi hende. Sí, hopi hende. Anto, ja, bo, bo ta mira ku hende tin dos, tres diferente job. Trabou, hopi duro. Trabou, sí, paso, ja, nan mester. Anto esei ta hopi simpel. Si bo tin, si bo ta un mama ku sin, sin partner, anto bo tin ku kuida bo yu, pero bo tin tres job. Kuantu atenshon bo por duna bo yu? Awel, t'esei t'e problema. Anto, mi ta hopi bon ku e mama ta hasi su best pa provide, anto. Pa paga kas, paga hür, paga tur kos. Pero bo no, bo no, bo no, ya, bo ta bo so. Ke men bo no por hasi tur kos manera eigenlijk bo ke. Anto e yu, por ehempel, wak, hopi bia e ta bai bon, hè, ta sali e no no ku tur Alleenstaande ouder. Sí, tin a bai dilanti e ta oké, nan regel kos. Pero, por ehempel, si e yu no ta haña atenshon na kas, e ta mas fásil pa e bai ta buska, ya, na otro kaminda òf anto tin riesgo. Anto Esei bo ta mira si, ku tin hopi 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 mucha ku riba kaya henter dia of anochi te lat, aunke nan tin ku bai skol otro dia, esei mi ta mira tambe, ku mi ta haña jammer si, paso ya, bo no tin. Anto komo ta kere ku nos ta bayendo, unda nos ta bayendo ora aki? Paso tempu pa pasa den trankilidat, awoki bo mira hopi preokupashon, si sigui asina unda nos ta bai bo ta kere? Wel, mi ta preocupa si. Mi ta kere cu gobierno no por soluciona tur cos. Mi ke encurasha eigenlijk tur habitante di Boneiru pa busca un comunidad, por ehempel un iglesia of otro caminda cu bo por topa cu hende positivo. Ku ku ta pensa riba futuro, ku ta tuma bon desishonnan ku bo por siña for di dje òf ku por inspirá bo òf yuda bo. Pasobra bida bo so, hasi bida bo so ta difísil. Mi mi mes eksperensia por ehèmpel den na iglesia ta ku ya tin hende ku ta pensa manera mesun kos ku bo òf parti spiritual den bida pero bo haña komunidat tambe. Por ehempel, si mi tin mester algo, mi tin ku verhuis, muda na un otro kaminda òf òf ya, si mi tin un periodo difísil ku ku sèn òf asina, tin hende rondó di mi ku mi por konfia, ku por duna mi konseho òf yuda mi den práktiko. Esei por ta un solushon, pero foral e parti Kiko ta bo vision pa bida? Paso si bo ta bezig survive, si bo tin tres job, bo no ta pensa riba futuro, pasobra bo no bo no tin tempo. Anto bo ta cansa, bo ke anto e ta hopi importante pa pensa riba, ok, na unda mi ke ta den dies aña? Sí, pero e problema ta ku si nunka bo no a para ketu òf yuende no a splika bo mes kiko ta, hende nan ta pensa mes kiko e vishon ta. Sí. Dus, sí, bon tardi oyente. Bon tardi. Ku Serapio Pop. Bon tardi. Mi kier a agrega algo ku awor mi a tende ku no no tin na Boneiru pero ku tabata tin den skol den añanan 99 te 2005 mi ta kere of 2004. Na SGB nos ta tin Lions Quest. E Lions Quest tabata basá riba duna muchanan life skills ku for di den nan hubentut nan por sigui us'el bai henter nan bida. Nos a skol a train dosentenan pa duna guia n'e e muchanan a base di e Lions Quest ku tabata totalmente pagá dor di un stichting na Boneiru i El e programa a draai hopi aña. Despues ku mi bin bek na 2005 mi a ripará ku skol a saka tur e programa ei for di e curriculum. E ta den e oranan ku extra bo por duna den skol. I tabata un kos balioso. Mi mes a evaluá e programa i e tabata pas kompleto den e desaroyo di mucha i plus tambe e ta agregá algu na e lèsnan di estudio i lèsnan pa maskapij leer, no. Dus no ta asina ku no tabatin nada, pero ta gewoon ta bin otro hendenan ku por ta no a train haña training pa e programa i e programa a disparsé den skol. Ok. Yep. Danki pa kompartí. Danki pa yuda yuda nos. Paso ya ta bon pa sa. I mi ke bisa ku e programa a orientá a sorry a kuminsá na Estados Unidos den añanan ochenta nobenta. I despues a wòrdu tradusí kompletamente na hulandes i e tabata un un programa den skolnan hulandes tambe. I mi ta kòrda e e fundashon per ku a pero Jacinta Wout huntu ku Juffrouw Coffie nan tabata den e stichting y cu a yuda hinca den scol y a train docentenan y pa por haci e programa cu hobennan. Y mi mes tambe a training me cual e tempo y mi a bay como lider di di schaakclub. Lidernan di deporte tambe por a participa. Nan a duna training pa docentenan y tambe lider pa e coachnan di di Teamnan di di deporte, no? Ok. No, nos ta hopi contento pa tende informacionnan hopi importante. Sí, tin hopi cos cu tabata tey, pero nos ta bisa, na Holandes nos ta bisa a sneeuw onder. Akinan nos ta bisa a wordo tapa cu stof. Jammer, hopi jammer. Y cu no a bin bek, nan mester bin bek. Y hoy bia ora cu Bo yega ku penshon, skol ta dump e hendenan i nan ta puntra konseho di hendenan ku tin hopi eksperensia òf ku tabata tin hopi eksperensia i nos ta bira bieu i muri bai ku e tur e Hopi jammer, hopi Duru pa jammer. tende, si, hopi duru pa tende. Un pregunta, e jefrouw ku e meneer ta na bida ainda? Sorry ku mi a puntra asina, Sigur, so awe sigur, bon si, sa ku bo ta si. e mañana monte, nos tur. Elka Coffee i Jacinta Wout. Awel bon. Nan tabata den e fundashon, fundashon, mi a lubida e nomber rat. Mi a pensa un Pero. idea aki ku mi ta bai tuma kontakto a kon mi por haña nan òf si Kuminsá meneer bèk, ku si kuminsá bèk mesora. Sí, mi tin, si mi tambe kuminsá tin kontakto ku nan, mi lo por. Awel ku meneer por bis'el anto wak ku ta Sí. kon nos hasi haña otro den kontakto. Pasobra Sí. esakinan ta informashonnan hopi bálido ku nos por mira hey pasá ta kiko pasa òf ta kon bin dikon el a stòp. Dus ja, contento pa tende cu ta tin life skills si, hopi great. Ja, anto bo ta mira tambe cu eigenlijk e sistema ta, nou, no cu e sistema ta causa esaki, pero probablemente seng of manera di Pasobra cu maneho. algo asina importante, Sí, hopi jammer cu bo ta con perde un por ta cos cu asina. e bira bay asina, cu e no Sí, ta e mas. verdad, ja. Anto e pregunta ta cu ta con nos ta bay sigui asina, pasobra si tur cos wordo Kita afe riba mesa, anto lokual ku ta asina importante. Anto tin hopi hende na Boneiru ku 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 tin konosementu en por yuda Ta na. p'esei mes. Oh sorry, bon tardi oyente. Tardi, si bon tardi. Ah ta I meneer. bon si bon tardi na bo invitado tambe. Danki. Esta un bon programa. Ta lokual ku hopi, hopi tempu mi tabata deseá pa bini e programanan aki pa trese den e pueblo, pa siña e pueblo dikon Hulanda si por, maske ku e tin su problemanan si, ato nos no por. Anto mi ta yama tene bon. Ta un directeur a caba papia awor ei. Un meneer di school ka caba papia cu a bisa cu el a trece esaki na schoolgemeenschap pa e muchanan, pa nos futuro di mañan cu Dios ke. E dici pa nan bisa ta gaña y bisa Rose ta gaña. Of laga nos bisa of ta pasobra e ta mi sua. No. Ami ke por a puntra dikon tin un biro kaminda ku mucha por yega bai pidi yudansa. Ta dunele. Anto kiko ta pasa? Un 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 edukadó ke men a bini lugánan pa yud'é pa e lanta un hende drechi den komunidat ke un tene. Un tin un ke ta awor ke mi ta tene programa ki ta bini mi ta spera ku e lo sigui tambe. Masha danki mi ta bai mi ta stòp awor tonan tambe por yama. Danki meneer Ibi felis atardi merdia. Si. No contento di tende cu e contento cu e programa, anto e bureau, esey so mi ta ke puntra Angeles, mi comprende dje bo. Abo comprende? No, no, no precies, pero por ta, ya, tin caminda si na Boneiru cu bo por bay pa haya sosten manera acceso of diferente caminda tin si. Ya, pero nan tampoco no por haci tur cos. Anto hopi bia e instancianan cu tin Ta, kon yama, tin un problema kaba, anto despues si ta hopi erg, hendenan ta yega te enanan. Anto bo ke eigenlijk tambe algo pa prevení kos pa bira mas kos, pa kos bira mas pisá eigenlijk. Por ehempel, si bo ta siñalá na skol òf otro kaminda den komunidat ku sierto kos ta pasando den un famia òf Lo ta bon si tin un kos hopi laagdrempelig pa haña sosten of konseho vooral pa hey kon mi por di ku esaki en ya pa prevení ku e kos ta sali for di man. Por ehempel na parti financiero. Pero mi a ripara tambe na Boneiru ku por ta esei tambe ta un tiki diferente ku Holanda. Mi no sa sigur si ta ègt diferente pero ta mi mes eksperensia ku hopi hende tin bekuensa pa ègt papia over di nan problema. Anto pero si bo no papia bo no haña bo no haña yudansa tampoko. Pero nan no por yuda. Ami por ami ta un voorbeeld sinta bo dilanti ku a pasa den hopi kos i mi tambe tabata tin hopi bèrgwensa. Anto ta p'esei mi ta e sinta aki na nan yudando purba yuda un òf otro manera pasobra e kosnan ku mi a pasa den dje ami ta haña ku nos yu no meresé pero asina ki nos sistema ta asina ki nos kultura ta anto no ta tur hende ta komprondé parti ei dus e ta e ta algu hopi difísil pa bisa kiko nos ke kon hasiel so nos ta nos ta nos ta magi papia dus nos mester keda ketu un por papia tur kos. Bo sa dus hopi pressure, anto si bo a lanta a biba asina, pasobra ta asina e sistema tabata ta, e ta algu hopi dificil, anto ami ta, locual cu ta duel ami anto ta cu awor ki Boneiru a habri tur hende ta bin, ta pa mi ta ok, pasobra na Hulanda ta mi a biba cu tur sorto di hende, dus dat vind ik ok, pero solamente mi ta haña jammer si cu no ta tur hende ta prepara ni pa deal cu nan mes, I te pa nan deal ku e situashon nobo. Abo mes a bisa voorbeeldnan awor ei ku mayornan ta traha tres trabou, nan no tin tempu pa e yunan. Ken bo por gon bo sa so bo tambe a traha ku hopi hende akinanan. Bo por imagina bo ku bo no ta tin magi papia nada. Riba dje baña sla. Bo tin bèrgwensa di bisa kiko bo ke di bèrdat. Ku bo papia algu, bo tin papia tras di e persona pa e persona no tende, pasobra bo a siña ku ta asina bo tin ku hasi el'e. Bo no sa mes kiko bo tin ku kis. Bo bo ta den duda, por ta bo lanta ku safe, ke men di ta hopi faktornan tin ku ta stroba pa pa bai dilanti. Anto esei ta algu ku ta ku e ami ta haya zeg maar ku no ta masha fair ku nan a laga e hendenan asina atras. Ta bisa mi a bisa e voorbeeld di bo ta un bon voorbeeld paso si bo tambe haya amor, e guia, e protekshon. Si, aire bon tardi. Aire tende, no rabia ku mi no. Pero mi ami tambe a pasa den hopi problema. Ami tata saca mi cu mi saca mi for di cas. Bisa mi be busca trabou pa bo traha. Bo pa bo bira un un homber para den bo sapato. Ata mi awer awor aki mi ta pasando mi vision cu di biesa trankil bon. I tambe mi a bringa pa mi yuda mi yu, pa mi yunan tambe. Awor, Emiliano, mi ta puntra no, ora ku e e e pueblo duna e gobièrnu e oportunidat no, dikon e ta traha riba e e kaso aki? So ta un kaso masha masha Responsabel. Masha danki. Danki. Sí, danki meneer. No, contento pa tende cu meneer a wordo saca fo'i cas, meneer ta splica, anto toch el a bay dilanti. Tiende tin e vastberadenheid, ke men di e doorzettingsvermogen, dus e nan tin e e lucha, e carga pa nan por bay. Anto ami tambe por bisa van ta un lucha hopi duro, pero a logra pa bira konsiente di kon situashonnan a bai asina, kon a dil ku situashon asina, pero no ta tur hende ta haña mesun kos. Anto esei ta e kaminda nos ta. So hopi di nan tin e problema, anto nan no sa kon pa atendé kuné. Anto esei mi ke bisa tambe over di e meneer i i mi tin hopi respect pa pa bo yega na kaminda bo ta awoki tog, aunke bo ya ta tin e Pak mee e problemanan asina grave antes. Anto komo komunidat nos ta balorá hopi bia e hendenan ku tin éksito, sukses den bida, ku bira miyonario òf bo tin un negoshi òf un kas grandi òf algu asina. Pero si un men si manera meneer a maka mee worde saka for di bo kas komo mucha i tog El a logra. bo ta el a logra ey bo ta kuminsá ku ku dies nul achterstand he anto tog esei ta nos tin ku balorá esei Sí, sigur. mas mas mihó Sí, of no paso sigur sigur. e ta fásil por ehèmpel si bo tin bo bechi gespreid nos ta bisa na Hulanda si tin tur kos Bon Drecha regla, bo tur tin bo kos. famia tur kos, nan tin Sí. sèn, anto bo haña sukses den bida. Por ta esei ta mas fásil ku kompará ku un hende ku ku tin un situashon hopi difísil, anto tòg El a logra. el a por a lanta su yu na un manera Anto bon. Komprendé? Esei tambe mi hopi great ku mi a tende bisa ku su yunan tambe e ehèmpel bon Sí. ku el a logra. Dus esei ta algu hopi bon. Anto ta bon pa esnan ku a bayendo bon, anto ku a logra, esei ta. Petje af sowieso, paso mi sa kiko ta, dus mi tambe por bis'ele, dus ta vind ik prima. Pero esnan ku no a logra, anto einan nan e focus ta, paso no ta tur hende tin mesun des, tin e mesun forsa pa nan por yega asina leu. Anto ya, ta algu di bida esei ta, so no ta tur hende lo por. So hopi bia ta bo mes tin ku hasi e eskoho, no? Mi ta kere si Paso ku. un hòmber a wòrdu sali. Bon tardi. Bon tardi señor ota jefrouw, anto pa e meneer tambe cu a hunto cu jefrouw ota señora. Actualmente locual señoranan cu meneer a papia na Hulanda foi diesisiete, diesocho aña ya caba, e muchanan tambe tin busca nan destino pa sigui nan bida. Pero ta na Boneiru aki so bo a haña e hendenan cu ochenta aña te cu den cas hunto cu nan mama. Nos mester cuminsa para den no pia nos mes. Pasa un feliz dia. Danki igualmente. Esaki ta un berdad ke el a bisa. So diesshete aña mi a bai begeleid woning. Diesocho aña mi ta tin mi prome kas. Pero esei ta na Hulanda mi ta ta. Pero aki na nan mi a ripara ku anto no ta aki nan so. Na Hulanda tambe tin famia asina. Nan stima ta huntu. Dus nan no tin e tools. Abo por bisa un voorbeeld asina? Ku kuantu aña bo sali for e kas? Binti aña. Ku binti aña? Sí, binti aña. Mi a bin Boneiru eigenlijk. Ah, bo bin kinanan. Sí, sí. Anto, ya, esei ta un bon voorbeeld sí. Paso. Ja, na Hulanda ta kustumber ku bo ta bai op kamers. Nan ta bisa op Sí, kamers, hè. Bo ta bai begeleid studia. woning. Por Aha. ehempel, bo ta biba na, mi no sa, Zwolle, pero bo ta bai studia na Utrecht, bo ta huur un kamer. Antes, hè, pasobra awoki tambe ta hopi difícil na Sí, tur Hulanda. kos a E, kambia sí. tambe, nana. Mi sa. Sí, e mundu ta Sigui kambia, kambia, bira sí, difícil sí. so. Pero e ta Jammer. un experiencia, kon mi ta bisa, on, on, van onschatbare waarde, manera hopi valudabel? No, Sí, e ta bon valudabel, papiamentu? algu bon, hopi. Sí, algu, sí, paso bo ta siña hopi kos, bo tin ku kushiná pa bo mes, manera bo. Pero e e situashon a pone ku bo haña bo den e situashon, Sí. so bo bai studia na otro un stad, anto bo ta haña bo tin bai un kamer, anto bo Sí. mes tin zorg pa bo mes, Sí. obligá, met ku otro palabra. Sí. Ah, oké. Sí, pero eigenlijk na Boneiru e lo ta bon si, paso e wak bo no por compra e e situacion. No, bo por compar'é paso. Pero e lo ta bon si meneer meneer ta bisa tambe cu e hobennan ta bay siña para riba nan mes. Paso esey ta bon experiencia pa tur hende. Pero wak nos tin un problema hopi mas grandi pa hoben para riba nan mes. Cu e huur di prijs pa luna di cas. Hundido. Sorry. Sí, Sorry. ke men Ah, ta sí. nada ku palabra ei, pero ku e huur di kas ei e ta unu. E di dos, e trabou ku nan haña, e tiki ku nan a wòrdu pagá, anto mi ta komprondé pasobra segun bo edat bo ta wòrdu pagá, kon nos ke pa e muchanan por bai bira responsabel pa nan mes. Dus ei tambe ta algu ku ta hopi krítiko, asta mayornan ku no tin kas, ku ta buska kas, Sí. Of situacionnan cas ta asina caro. Esey si ta e gobierno tin cu haci mas esfuerzo riba dje. Mane. Pasobra tur cos ta ca mil y pico bay ariba, 2000 y pico. Anto ki bo, bon, paso ya nos ta un par di minuut so, mi ta ke probecha. Ki abo ta haña di e hulandesnan? So nos a papia cu nos a papia. Na Boneiru? Si, na Boneiru cu ta bini. Paso anto algo prome cu nos bay na nan, bo tabata splica mi, splica nos awor ey. Ku bo a bini na aña 2003, anto bo a keda te ku kuantu aña? Dos aña yo rei. Ah, bo a keda dos aña. Anto awor Te 2005. Ah, anto despues awor ki bo a bai bek Hulanda? Si. Anto despues bo a bolbe bin bek awor ki? Si, tres aña pasá. Ah, tres aña pasá. Kasi tres aña pasá, si. Ah, ok. Dus papiamentu ta bai hopi bon. Da esei mi ta ke puntra p'esei pa nos sa. Anto awor ki bo ta haña di e hulandesnan nobo ku ta bini? Anto tur e preisnan ku tin, ke situashonnan? Pa bo kompartí ku nos. Ya, wak. Ami mes tambe ta Holandes, ke men Sí, ta besei mi ta bai over di mes mi mes tambe, pero eigenlijk mi mi ta haña ku hopi hende Holandes ta bin ku no apresiá Boneiru, ku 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 nan ke pa bisa hopi eerlijk nan ke e tropical life, manera biba kon den e naturalesa di Boneiru, disfrutá di Boneiru, pero no bira ègt un parti di komunidat di Boneiru. Anto ku komunidat mi ke men e boneriano. Paso ami haña ora bo ta bai Hulanda ku bo tin ku pas bo aan òf balorá sierto kos di e parti kultura di Hulanda. No ta nifiká ku bo tin ku kome hulandes tur dia òf hasi tur Kos un hende makamba ta hasi, pero pa bo tog e no ta bo pais, e ta e ta e ta un bo tin ku mane siña stima e pais eigenlijk. Paso e no e ora bo ta haña bek tambe, esei mi a ripará. Paso por ehempel mi ta siñando kuater, toka kuater. Anto gewoon mi ta gusta musika. Pero tambe e ta duna mi mas comprendemento di e cultura. Pasobra ta canticanan di antes, di mucha y di antes. Ta tin hopi cos kom erbij pa mi echt, ja, manera haya mas stimacion pa Boneiru. Oh, ok. Dus Sí. dor cu bo conoce e cultura, bo stima Sí. mas tanto. Sí, correcto. Anto e mi ta haya cu tin awoki tin hopi hende cu no ta haci nan best eigenlijk pa comprende Boneiru. Kiko ta e Kiko abo historia por di yuda Boneiru nos cultura kuné di pa e hulandesnan por komprondé òf ta un sintimentu bo mester tin manera abo tin? Pasobra bo bisando hopi hulandes ku bin aki na nan no tin afinidat ku Boneiru. Nan a bin pa e naturalesa, disfrutá. Ja, òf nan ta pensa ku e ta un bijzondere gemeente di Hulanda, ku ta manera Hulanda pero den den Cariben. Pero no ta Hulanda akinan. No, akinan no. Esaki ta un otro pais. Sí, E otro ta kultura, otro otro. sí. Si, bo tin ku lubida ku ya e parti ei. Esei mi ta bisa. Si. Anto kon bo kere ku nos por reach nan? Kon nos por kon nos por topa nan pa nan nos por hasi nan tambe konsiente? Kiko bo kere Boneiru por hasi pa topa nan? Pasobra abo a hasi e di bo mes. Si, a Abo a siña e idioma, bo mes a bin traha, bo tokando kita ki bo di kuarta? Si, kuarta, ya, si. Bo tokando kuarta. Kuatro venezolano. Wan kuarto venezolano, bo muziek, bo bezig e bestianan, abo bezig hopi kos. Kon bo kere nos por yega einanan pa kumsa hasi nan konsiente di esaki ta e kultura di Boneiru? Mas orguyoso, mas mas orguyo riba bo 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 mes kultura. Dus e parti e. Anto awoki nos tin mane divishon den komunidat. Tur kaminda by the way, na Hulanda tambe, eh. Si, si, mi sa. Anto divishon pasobra wak, Al final, end of the day, nos tur ta hende. Juist. Dios a crea nos tur cu anto e ta stima nos tur. Anto ya, di tur rasa, tur tur cultura. Ke men e division no ta bon tampoco. E pa nos ta bay dilanti nos tin cu busca un manera van hey, con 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 nos por reinvent nos mes pa nos bira Union, hay union. Union, ay na. Pero mi ta kere manera un dia di Rincon ta yuda hopi, eh, paso hopi hulandes europeo Ta bai dia di Rincon, ta berdad. Si. Sor mi ta na Rincon mi mira nan. Si. Anto gewoon sea orguyo. Anto tambe esei mi ta haña e idioma, no, ya, mi no sa si bo por verplicht nan, pero bo por manera motiva tur e hendenan ku ta bin biba akinan pa siña papiamentu. Anto nos por hasi inburgering manera na Hulanda? Sí, wak, por ta, ya, e ta por ta, mi no sa si ta difícil òf si ta posibel di lei tuko, pero sí, dikon no? Den lei, hinka den lei pa tur hulandes ku bin, tur hende ku bin djafó pa nan inburger, ke men di. Sí. Pa pa siña e idioma, siña e kultura, manera un style di bisa verplicht, ke men di it's a must. Sí. Ah ok. Ja. Esei ta algo hopi bon. Un kurso of so di djis pa nan echt pa apresiá e kultura. Pasobra papiamentu tambe no ta djis un idioma. E ta e ta e ta un e ta un tin henter un historia atras di dje. Juist. For di sklabitut tur ke men si bo ta komprende esei bo ta bai Comprende na unda bo ta. Juist, pa nan por Anto comprende. aprecia con di con cosnan ta manera nan ta akinan. Si, nos mester di bo pa haci esaki. Ah wel, mi ta Pasobra willing, si si. hopi bon bo entrega bo akinan na zeg maar na Boneiru. Danki. No, Si, mi ja. ta echt contento di Mi ta tende. hopi Bo a bisa agradecido cu mi. cierto cos, bo ta bisa pa nos ta ser orguyoso. Abo ta mira cu nos No ta orguyoso of bo tin feedback pa nos of? Wak, esei tambe ta e un parti hopi positivo he di e hende boneriano, nan ta humilde. Klopt. Pero tin bia mi ta mi ta pensa si mi ta por ehempel wak Kòrsou, yu Kòrsou ta tiki mas. Stevig. Ya, riba nan ta trese nan opinion tiki mas Stret. dilanti, si. Van over di idioma, algo asina. Anto esei mi tambe ta kere ku awor ki e Bonaireano tin ku lanta para si. Bira tambe asina. Ya, paso si no e parti ei por bai perdí. Ah, Paso si. si tin mas hende ta bin, manera mas latino, mas hende hulandes europeo, ya no unda bo ta keda komo pueblo, komo Si. original, mi ke men. Nos tin ègt biba den union. Ta p'esei mi a traha e programa aki, anto mi ta haña ègt importante pa nos por bin topa otro bèrdat. Lokual ku bo ta bisa over di Yu Kòrsou ta bèrdat. Ami mes a lanta ku nan na Hulanda dor ku ya, mi a sali for djaki nan, bai biba Hulanda. Un ta tin masha boneriano, dus e ora bo ta bai atendé ku Yu Kòrsou, anto nan si tabata debe ku nan asina ki stret. Hulandes tambe ta pió stret. Dus e ta ègt un challenge. Anto ta p'esei mi sa kon leu unda mi tabata ta, anto unda mi a yega. Anto mi sa ku nos pueblo mester di yudansa pa esaki. Paso ami mes ta gradisi, mi gradisi Dios ku ègt mi a logra, paso no ta nada nada fásil. Anto mi a ripará tambe hende hòmber tin hopi mas difikultat tambe ku hende muhé. Esei tambe mi a ripará. Na Boneiru bo No, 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 ke men di den nos hende, sí, ke men den nos hendenan ku nan bai biba Merka mes òf Hulanda, unda nan, bo sa, paso bo ta manera bai isolá bo mes tòg den un forma òf otro, no tur. Pero tin di nan si. Anto e ta bira algo hopi dificil pasobra bo ke tambe ta hoort erbij, bo ke ta erbij. Sí. Anto ami ta haña ku nos mester habri man, anto hasi el huntu. Sí. Paso huntu so nos por logra. Sí. Sí. Ja. Esei ami keda konfia den dje. Ja, Semper anto, mi ta bisa mesun anto, kos. mi no sa si nos tin tempo, pero tin, tin tambe e hopi holandes europeo, ma meneer mucha ku ta lanta akinan, ku aki 20 o 30 aña, nan ta yama nan mes tambe boneriano. Sí, mi Anto, konosé bo ta hopi haña konosé. henter un otro situashon, manera ken ta, kiko ta un boneriano? Hende bo, Si, anto, esei ta e pregunta sí. ori. No, bo tin rason, pero mi a ripará si ku hopi yu, manera bo bisa hulandes europeano, Ku nan ta sinti nan anto nan ta bai skol ke men nan si konosé bonerianonan di bèrdat pasobra ta ku nan nan ta henter dia na skol. Dus mi sa ku bo mira e seifersnan di kuantu boneriano tin, kuantu antiano, kuantu hulandes, kuantu latino. Si bo mira e pasobra hopi bia nan a bisa ku tin tiki. Pero ku bo mira e sifranan. 30% mas o menos to? Sí, bo ta mas, mas di bonerianonan ta iets meer. Anto tòg e ta sobresalí ku tur e otronan. Anto e nan bo ta haña antiano, despues e otronan asina. Dus, no, no, great. Bo ta para habrí pa nos por sigui riba otro tópiko, pa otro un bia òf. Sigur, tabata un plaser. Sí, danki, danki. Mi ke yama bo danki. Sí, pasobra abo a mustra tambe ku abo ta hulandes, pero. Bo ta parti di e isla, bo ta respetá, bo ta yuda, anto esei. Anto bo ta bende kuminda di kachó oke, no? Sí, korekto. Ah, bo ta Sí. traha ku kachó. Bondog Boneiru. Sí, Awel, sí. Bondog, sí, ta Oh, mi great. negoshi. Awel, bon. Masha Nou, danki. oyentesnan, televvidentesnan, awe tambe ta ta un dia hopi interesante. Bia ay siman pasá nos tabata tin Jessica di Aruba, e bureau Ami ku por yuda. Anto awe nos tin Egbert ku tambe a konosé Boneiru, tra na Boneiru, tambe a bin yuda. E tambe sa di e problemanan den raisnan. Lokual ku mi ta ke bisa tambe ta ku si tin problema kòrda aserká Akseso. Nos sa di e wachtlijstnan ku tin na Boneiru. Nos sa ku Boneiru ta kresiendo ègt no ta normal, pero ta einan bo mester ta pa bo por haña yudansa. Tambe bo por hasi petishon pa voedselpakket si bo mester esaki. Bo tin entrega bo ID, anto nan ta bai check bo loonstrook, bo kuantu sèn bo ta gana pa luna, bo slip. Anto einan nan ta mira ku bo por haña si òf nò. Ke men di si bo mester di yudansa, anto e birou ami tambe t'ei pa bo traha riba bo mes, ken mi ta, konektá ku mi mes. Mi ta haña hopi importante pa sa unda bo por yega, no solamente pa bo tende e programa na radio, pero unda mi por yega kana klòp. Si tin pregunta, skibi nan pa otro siman ku Dios ke djarason, nos lo t'ei bèk. Boris, masha danki pa a t'ei pa nos. Egbert danki. Masha danki. Tur hende tur kos bon. Bendishon. Felis. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.